Me saame nüüd siin teha ühe intervjuu kohe veel ja anda üle tänase mängu parima auhinna, mille saab meil tänane väravautol Robi Saarma. Ma siit kaadri tagant salaja käega annan. No, palju õnne, Robi. Selle auhinna eest näita siis Eesti inimestel ikka ka, et mis said. Vot, väga hea, väga hea. Et oli see nüüd sinu karjääri üks tähtsamaid väravaid? Kindlasti ma arvan, et see andis ma arvan, et see andis suure enesekindluse meile kogu tiimile minna viimasele mängule vastu, et see võit oli tähtis, ilma võiduta oleks läinud raskemaks. Nüüd võib-olla tegime endale natuke elu lihtsamaks, aga ega see viimane mäng, seal peab ikka täie tuhiga kõik, mis kehas on. 3 punkti Tartus koju tooma, et ega muud võimalust ei ole. Üks värav oli sul veel, seda ei loetud. Kus see käsi oli või mis käsi seal oli? Mul ei ole aimugi. Kellegi pihta seal läks, kas läks käepid, seda ma ise ei näinud, et mul oli endal mängi ees. Pole aimugi, kui kohtunik nägin, siis juba oli. Ja lõpetuseks uskusite te, ma eeldan, et uskusite lõpuni, aga kas mingil hetkel oli juba selline mõte ka, et surume ja surume ei tule kuidagi? Ei, pigem ei olnud, et meil oli võimalusi. Ma arvan, et esimene poolega oleks võinud juba palju väravaid lüüa, et jätsime mõned momendid kasutamata. Aga teadsime sisimas, et oleme siin ka viimastel sekunditel väravaid löönud, et tuleb küll üks ära tuleb. Nii, aitäh, mine naudi päeva ja kõiki ole veel läbi, hoia see ka meeles.